udah 1 2 3. Oke mas bro, nah, kita pasang kecil mas bro. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. Kita pasang di situ mas bro. We can Nah di sini aja, oke. together. Kita pakai MP3, kita pakai suara biasa aja lah. So beautiful. Oke, saksikan terus. We meant to be in the great outdoors, forever free. Oke mas bro, kita hidupkan MP3-nya. Mas bro, aduh, pohon kita mas bro hampir lepas, tadi nunggui yang satu lagi mas bro. Kita coba pasang lagi mas bro ya. Atau temannya masih mau turun ya.
saksikan terus. Oke mas bro, sepertinya temannya nggak mau turun mas bro, kabur. Oke lah, cukup sekian dulu mas bro. Jangan lupa like, komen, dan subscribe mas bro. Oke, mantap.